43 шықәса раԥхьа ԥхынгәы 4 рыҽны аҭааҩцәа рзы аусура иалагаз Аԥсны аҭыԥ шьахәқәа ируаку афонд ҿыцтәи аҳаԥы иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Гиви Смыр. Иара иоуп 1961 шықәсазы адгьыл аҵаҿ иҟоу аԥсабара арҿиамҭа зыԥшааз. Аҳаԥы аусура анхацыркыз арыцхә инамаданы иаартыз Гиви Смыр имемориалтә ӷәы авторцәас иамоуп асахьаҭыхыҩцәа Амиран Адлеибеи Руслан Габлиеи. Гиви иӡбахә зҳәозалакгьы, аспелеологиаҿы аартрақәа роума, исахьаҭыхрақәа роума, зегьы иаҵшьны иазгәарҭоит аҟазшьа ҷыда имаз ауаҩԥсы изнеишьа. Ауаҩԥсы далихуамызт ԥшрала, далихуамызт ижәлала, зегьы еиԥшны дрызнеиуан. Деилызкаауаз ибзиан, деилызымкаауазгьы аҩыза рыциҩышон Гиви Шамел-иԥа. Абри ахаҵа ҳаиԥшхандаз, абри ахаҵа иҿынтәи ҿырԥшыс иаагари ҳәа есымша ҳхәыцуан. Гиви Смыр аҳаԥы аниԥшаа дқәыԥшын, усҟан 16 шықәса ракәын ихыҵуаз, иара акыр дазҿлымҳан аспелеологиа, иҭиҵаауан адгьыл аҵатәи адунеи, дрылахәын хыԥхьаӡара рацәала ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз археологиатә ԥшаарақәа. Аҳаԥы анаадыртуаз аҽны Гиви дишьҭалт, Гиви дыҟаӡам. Гиви ауха дықәҵны дцеит. Шамел рыцҳа иҿы снеин, абра дааганы дынҭаҵаны сгьежьны сцеит. Инеихьоу ижәдыруеит, Ҳалқьала ҳәа иҟоуп абра, даара акгьы бжьаӡам, аҽны. Убра ҳаԥык ыҟоуп, ани аҳаԥы дҭалеит. Уахҭало, иҳәеит, абри сгәабыцаҟьа аацәыӷьӷьо, иҳәеит, хыхь цәҩан дуӡӡак арсны, иҳәеит, алашара сыман, иҳәеит. Сыҽҿаҳәаны, сшьапхаҳәык инадсыргылт, акы инықәсыргылан, акы иадгылоуп, абас иҳәеит. Убри аамҭазы, иҳәеит, ишәшәны, иҳәеит, саԥхьала маҭәык аҿаанахт, иҳәеит. Абри зегь ҟалоит, абри инаадыртуа аҽны. Убрахь ахы сырхан алашара, иҳәеит, саргьы ашәшәра салагт, иҳәеит. Абри ахаҳә шьапы зҭгылаз инакьысны, иҳәеит, ишәшәо, ишәшәо, ишәшәо ишнеиуаз, агәгәараҳәа ала деиҭаҳаит, иҳәеит. Рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи азҿлымҳара аарԥшны аҳаԥы лабҿаба избарц иаауа атуристцәа. Иазгәаҭатәуп Гиви Смыр дшахӡыӡаауаз аҳаԥы ахаҿра аиқәырхара. Гиви ихцәажәара даара иуадаҩуп, аиаша шәасҳәап. Ари директорны егьины ҳакәӡам иара дшҳалагылаз. Шьымҭан данааилак, аҟәшақәа нырхысны дааҳалатәаны, ҳарҭ аекскурсиа мҩаԥызго зегьы ҳрацәоуп, нас 40-ҩык ҳахауа дааҳалатәаны, ишәыгу шәыбзоу ҳәа дҳазҵаауан. Иара даара деиҷаҳәон аҳаԥы. Уи атәы иара идыруеит азыҳәан, нас унадыххыланы ишаауҭаху ухы иаурхәо ус иҟалаӡом, избан акәзар, ҳаԥхьаҟа аҳаԥы уԥымлар ҟалоит, иара ахатәы аҷыдарақәа амоуп, иара уи идыруан. Гиви Смыр иԥсадгьыл акыр дазааԥсахьан, иара дыруаӡәкын ҳмилаҭ ашәарҭара ианҭагыла аамҭаз, абџьар шьҭыхны, аибашьра амца ашыра иалагылаз, деибашьуан Мраҭашәаратәи афронт аҟны, ԥхьагылаҩыс даман абаталионқәа руак. Ҳазегьы ҳаиҟароуп, ара игылоу, Гәдоуҭа иаҟоу, Гагра иаҟоу абас ҳабзиахар ҳазегьы аиааирагьы ҳгоит, убас, да. Ҵаск ҳмыжьыр, аҭоурых ҳашьҭалар, убри ҳаицхырааны ҳиааироуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамам. Гиви Смыр изгәакьаз иқалақь Афон ҿыц азы иҟаиҵаз рацәоуп, иара еснагь дырзыҳаҵҳаҵон араҟа иҟоу аҭоурыхтәи, акультуратәи баҟақәа. Иара ибзоуроуп аамҭаказ иқәыргарц ирҭахыз Анаҟәаԥиатәи абаш аиқәырхара, Афон ҿыцтәи ауахәамахь амҩа ылызхызгьы иара иоуп. Ианакәызаалак иҳалшааит, иҳалшааит абри Гиви Смыр еиԥш иҟоу ауаҩԥсы иеиқәырхара, иеиқәырхара сара исхысҳәо убри ауп. Имаҷҩуп абас иҟоу ауаа, шәышықәсала знык иниоу. Абас иҟоу ауаҩԥсы аполитика шҟа дмырхакәа, аусурҭаҿы аџьабаа имырбакәа, излаҳалшо ала иааигәара ҳгылазҭгьы, иахьа уажәраанӡагьы абри ауаҩԥс абра дҳалагылазаауан. Асахьаҭыхҩы, аскульптор, ареставратор, ҷыдала аԥсабара иазааигәаз, ҳаиҳа зымчу, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла абаҩхатәра злаиҵаз Гиви Смыр инапы злакыз аусқәа зегь ихи-иԥси иазишьҭуан, урҭ зегь ҳаԥсадгьыл еизҳазыӷьара иазкын. Амемориалтә ӷәы аартра иалахәыз идырбан Циза Гәымԥҳа авторс дызмоу Гиви Смыр изкыз афильм. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.